Tuléh oleh salah sidroe ulama waliullah, yaitu Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Imam Abdul Wahab Asy-Sya'rani nyoe murid langsung daripada Syekh Zakaria Ansari. Doa nyang geutuléh lé gobnyan doa untuk supaya terhindar daripada wabak. Karena sama-sama geutanyoe teungoh tahadapi wabak pandemi, peucaya hana tapeucaya, pokok jih keuadaan lagée nyoe uroe nyoe. Neubaca doa nyan mungkin ka tuwoe geukopi lé panitia, singoh jeuet geujok keumbali. Neubaca, neujadikan sebagai doa tambahan setiap lheueh seumbahyang limong. Nyang faedah jih geupeugah inan, ureuëng nyang gohlom keunong akan terhindar, ureuëng nyang keunong insya Allah akan geupeujiôh lé Allah. Dan peunyakét nyan hana peue takhawatirkan terlalu brat tanyoe, cuman tajaga mantong kesehatan nyang ka geupeugah lé ureuëng nyang ahli bidang nyan. Insya Allah tameulakée bak Allah beu geupeujiôh. Dan ilôn secara pribadi pih lôn yakini droe lôn ka lheueh cit keunong corona nyan. Corona nyan terlalu dibesar-besarkan. Ijih sebenarnya jih virus biasa, cuma beda ngon virus laén. Ijih cepat menyalar, cepat menjalar. Maka ikut protokol kesehatan supaya bék mudah terpapar. Sebenarnya jih hana peue takhawatir brat that, bék sampai yo teuka tanyan, sehingga hana jeuet meuteubiet luar rumoh pih. Ata nyan tahindari, tetapi bék terlalu brat that khawatir. Karena nyang bahaya corona meunyoe terpapar bak ureuëng nyang na komorbid, kheun komorbid nyan na penyakit penyertaan. Nyan na asma, na hipertensi ataupun na penyakit-penyakit laén nyang jeuet keu terganggu kesehatan, nyan meunyoe keunong bak ureuëng nyan, nyan nyang bahaya. Meunyoe tanyoe mantong kuat imun tuboh, insya Allah adak keunong corona pih saboh saat, imun tuboh tanyoe mampu melawan virus corona nyan. Dan corona nyan kon penyakit tanda kutukan. Bék salah muphom, lagi buat na ureuëng ka keunong corona ka tacap aju nyan sampai tujoh keturunan hanjeuet tueng keu bijéh rumoh nyan, dan ka keunong corona. Di kon penyakit kutukan nyan. Corona nyan istilah penyakit nyan mungkin jameun ka na, cuma hana istilah corona. Ha, di peureulée cit lôn sampaikan, bék enteuk meunoe na pemahaman nyang salah kadang-kadang. Karena tanyoe galak that bak baca-baca berita hoak, nonton filem-filem hoak, termakan kadang-kadang ngon peue nyang sampaikan lam berita-berita hoak nyan. Jadi, nyan mantong mungkin walaupun hana geuyue peugah lé pemimpin geutanyoe, lôn peugah cit sebagai pengetahuan tambahan, nah, tentang masalah penyakit corona nyan. Mantong hindari cit lagée haba bunoe untuk mengikuti perintah Allah, kan makna jih hana tawakal.